Anya laki din! Oh, si kamot gaya mare, nagapong ngay. Ay, nagapuak man dyan ni Madam Anita, Mare. Ha? Apay? Nagpalaba man rin ni Madam Anita? Wan, Mare. Kurtina mat kas kada bedsheet dagiti impalaba na kanyak. Hay, naimbag ka pa'y. Tadaman na ngayap ka nagpalaba. Siyakat awan pa iya. Kunak man no nagpalaba ni Madam Gina kan kay di Sabado. Naggapo aki di balay da itay. Napan ko sinaludsod na nagpalaba. Ngamla ko na nga inton Martes kanulangan. Tabasit pa'y timurang da. Kasta ka di? Kat sana bali ata manulaang mat nga aldaw. Parikot ko nga ro ti pagbayad ko man ni tilending ko inton Lunes mare. Iso nga agparparikuta kiti kwarta ita. Ha? Namnamaag ngamin nga agpalaban ni Madam Gina ita. Ngamsan mo't gayam. Ipautang ko laangan kan katitangdan ko itay kumare. Ha? Sana bali, ta saan ko pa'y langmat ang masapol. At dati sweldo nila kay ko iti construction. Iso pa'y laang ti aramatan mi. Ay na, agyaman na ka talaga kumare. Agyaman na ka talaga. Sana bali, tanong agpalaban ni Madam Gina. Kat bayadak asigot ti utang ko gan ka. Thank you. Kasla na bambannog kaan siyang. Ne, si kamat gayam Sonya. Ay, nabanugak ka talaga. Oh, napanamaya takas taunay abannog mo. Nagapuak iji balay ni Madam Anita. Napanak na kilabada itay bigat. Nagado ti linabak iso na banugak. Na yan, Mare. Kaslawan ngamin sa bali ang mabalin mo apanggad ang taan ano samti makilablabada. Anya? Apahay, saan aya ang makapaibaba iti dayaw ti panakilablabada, Mare? Ha? Kasano ko ma, ang makapaibaba iti dayaw kat natalgad mat daya trabaho? Anya lakit din. No siyak ti makilablabada. Ay na, sigurado akas taunay abain ko. Ha? Angam sa bagay, saan mo nga mo ti agbain? Agpada kayo kanibakla. Ne, sabalin sa motan ti turong ti saritaan, Marisonya. Ibagpagaklang tipod no, ansyang. Makapaibaba iti dayaw ti kasta at trabaho. Apay akas na ti bagbaga da ason niya kan kabakat. Tsak man amo daya babae. Para kano kan kuana kat makapaibaba iti dayaw ti panakilablabada. Anya? Naku na napay, ang nagpadaan mi kano kinibakla saan mi kano nga amo ti agbain. Di kiti agyaman, tada na talga da trabaho na akas food server ijay ili. Apay anas kan pay lang nga aguyaw. Saan anakaskas daaw lakay? Imalaan na ngay kumano saan nga iti inana. Kas jay mo't lang tiugali ni nana muna, nakauyaw. Kunamlano aday pampanakal day tibiyag. Day tangarod kat, naglaing da nga agsao kan aguyaw. Ngam awan mo't ngarod pakakitaan. Anya lakit din. Kaano nga imbaga ni Sonya da itaken ka, mare? Idi na minsan lang ang nasabat ko iti kalsada, Mari. Ay lakit din. Anyangin ko mati nakababay ni di pan nakilablabada. Tawanan pa'y na Sonya't yayan. Naglaing nga ron nga agsaw. Nakauyaw pa'y. Naimbag kumamat ng mga opisina. Tapos na ito ser-serbi na nga guyaw-uyaw. Salbag. Bay amon, Mari. Sa bagay, awan makaabak iti tao na pakumbaba. Ay pudno day ta, Mari. Isu nga ure, uyaw-uyawon na ti panakilablabada ta. Ayos sila ang. Wen sa nabale, tawan mo ti dakis nga raramidan ta. Marangal na trabaho yon. Anya lakit din. Oh, apay kasta tilaga manakaw. Nagsarita kami ngamin kinibos itay nanang. Kahit anyagay tinagsaritaan yaw anak kaw. Ada ngamin mapukpukaw a 2,000 ije ka ha. Kati itudtudo dagiti kakaduak.
Siya kanu tinangala. Anya, ay kat imbagam ko maaasan asi ka. Imbagak nanang, ngam ipapilit namat. Kat, anya ngay ngarud ita. Ay, nakuna na ngarud nanang, ngaging ga katapusan la kanun ti panagtrabaho kay di restaurant na. Anya, ay kat kasanuta itaan. Sa dino ti pangalaan ta iti pang inaldaw ta, nukas ta maikat kan iti trabaho. Mangsapulaklangan iti sabali nanang. Itapay laeng, mangsapulakon, iti kasta, apag isuntuin-tun katapusan. Ay una yan dagita kakadwam, salbag da. Tapay, nakita da si katinagala iti 2,000, ta si katintududa. Husto nanang, sana bali, taado mo ti trabaho ang mabali na pagserkan. Anya lakit din. Amo mare, tunggal lumabas sa kijibalay da Sonya, adalat tama di balkon da agtugtugaw, kabayatan ti panagpaypayubyub na ti sigarilyo na. Ha? Kasta ka di, Mari? Wen mare, panagkunak awan trabaho na ita. Ay, wanya agpaiso niya. Idemat kat inaldaw arumrumwar. Naikan siguro iti trabaho na day jay. Ha? Siguro, handa man rin naramid na iti pagtrabahuan na. Anya? Iti nga nagtrabaho iti panganandaan ti ising iti. Isu ana ikat, tanatiliwan ang nagtakaw iti kwarta iti kahada. Ay, wan anya. Ada nga agpaiso ti kastaan ng ngag ko, ide. Katuan mas, agtatakaw tawanan bay na babae. Sa aguyaw-uyaw, kat adomat gayam ti pakais-istoryaan na. Anya laki, di. Nagpuskol nga ro ti rupa na. Nauyaw, ngam atid tugma ti ima na. Ay, kasjay ti aramid ang nakababain. Salbag! Nakadamagang mo't iti day talakay. Naibaga ni Punsyo iti kalman. Iti nagiinom kami iti tersiya na ni Manang Magda. Iso kano ana ikat iti trabaho na, gaputa na gala iti 2,000 ijay kahada. Kunakon kat, pudno ti atap ni bakla kan kuana. Ha? Mas daaw ni bakla tatunggal lumabas kano ije balayda, kat adalang ije balkondang agsigsigarilyo. Naikat nga ro iti trabaho na. Uyaw-uyawon na kami kini bakla, gapo iti panakilablabada mi. Anya nga ita, mas nakababain pa iti pakais-istoryaan na. Iso nga ro day tati imbagak kini Punsyo. Uray isuda, kat ado ti saan da akayat nga ugali ni Sonya agraman ti inana. Nakauy-uyaw da, naglaing da nga agdilaw. Uyaw da nga uyaw, nga mas nakababain mo ti aramid da. Dayjay mo't nga ina ni Sonya, ure ammo na abiddo ti anak na, kasla kanunungan na pay. Siyempre, aginada nga road. Nang runa no maipapan iti kwarta, ay kat kanunungan na talaga, uray saan anasayaat. Anya lagi din. Agkita tangarod inton malam ijay town ha. Bye. Asino ti kinasarita mi ti cellphone mo, anak ko. Ay, kwa. Ti may sa friend kong agtrab-trabaho ijay town. Agsarak kami inton malam ijay magsaysay nanang. Anyat kayat mo asawain. Kat, anya ngay nga rod nanang, balik sa dating gawi Anya ngay nga rod, katawan mo't pagtrabahuak. Ijay pay lang nanang, kabayatan nga agbirbiro kak, itidaduma trabaho. Sige, adakin ka day sa anak kaw. Gamnay agan-anad kayo itigayam bao nga ibagbagam. Kitain niyaw, nagiti lalaki pagpabayadan niyaw. Ay, ni nanang mat, amangan no ada makangag kada kayo. Anyan tulangin ti may bagada.
Anyat gataga masod niya. Gumatangak man iti 50 pieces a face mask. Nay, nagadumat ti face mask agat gatagam. Ano nga iti nagadua face mask? Anya lakit din aya. Mabalin mat nga ilakwan naklaangan tata. Sana kasta nagadupay lang nga sa ludsud yun. Anya? Di kay pala pagyamanan nga umayak gumatang. Nagadupay lang nga sa ludsud yun. Wala, saan man latan? Kukwam lang day tala ko nga face mask. Ha? Inak gumatang ija sa bali at tersena. Ha? Salpak ka. Sa dinong ti papanam kat rumabiin. Bibiyang mo kumano sa dino ti papanak, ha? Ne, nagunget kan. Damtamagag lang niya. Agunget ka mo. Wah! Agpada kayo lang kanila kay kulas ang nagaduti sa ludsud na. Asina. Kasano nagpaling nga ado ti sa ludsud ko? Kat may salaang man. Nung sa dinong ti papanam ko na kaya. Naka-make up kamot ngamin, iti nakapuspos ko, saka naka-face mask. San una makita ti make up mo? Kat, anya ko maita ti bibiyang mo, ha? Ay, sorry, adi. Ha, napudot nga dangos ti ulo niya. Hay! Di ta kamlaangan. Nasabat ko di kalman ni Sonya nana. Naka-make up mat. Sa dino ti pagtarap-tarbahuan na. Ha? Salsalod-sudag. Ngam nakaungat kat kanya kon. Apay nga men nga investigador ka aya. Anya? Apay nga men amasapol nga amwam no sa dinaw ti pagtrab-trabahuan na. Manakibiyang kamay. Oo na yan. Dakas gaya mitantag salsal. Ay, ang salod. Nyam daw yung iwatan. Anya? Nyap. Tibabanggan eh. Da kayo nga agina. Na kayo uyaw kayo. Uyawan nyo. Tipan nakilablabada mi kin ni Mari Ansyang. Sa ita. Asal salud-sudag lang. No sa dinong ti pagtrab-trabahuan na. Makaungat kayo. Nyam da ito eh. Ay basta, it's none of your business. Maawatam. Naimbag man ta saan nakaakinatawaan manan idinagra na kayo, kumare. Nakaskas daw nga rin kumare. Ay, at damot imit ko ide amureng, anapan ko inala ija ayan ni Madam Juliet. Ni, anda pa'y gayam lalabaan nga imot mo. Imbes akanayon na akatawaan ti panakilablabada ta. Siguro, hindi na adda trabaho na dayjay. San siguro itan? Ngabutawan mo itong trabaho na. Sa dino ngay nga ta ti pagtrab-trabahuan na ita. Tanak ko namot akanayon arumwar iti rabi anak nga make-up. Yaman na mo kumare. Sinaludsod ko, yung kasta unay nga unget na. Uray ti inana, nakaunget kanya kadi sinaludsod ko. Oo na yan. Taapay nga ta. Apay dakasan ti agsalsal ay isti agsaludsod ita. Anya laki di. Apay, saan nyo nga amuno sa dino ti pagtrab-trabahuan ni Sonya ita? Bakit? Saan ta saan damot nga iba nga lakay? Sinaludsod ni bakla ngam nakaunget dapay kan kuana. Kit no nagsubli iti sigo da trabaho na iti. Anyat kayat mo asawan, Berto. Aday jay 150, aday jay magsaysay. Ijay ayan ti pagdisdisplayan dagiti babae ang mabaybayadan. Anya? Nakaamamot iti dayta? Na, kano namin ano analabsan da goryo ang nakadisplay ijay. Ada kadwa na abakla agayem na kano. Anya? Ay unay eh. Isumat lagayam, akasta unay nga unget dano adag saludsod kadakwada. Katuhin, nangro na ti inana. Ay, kapadpada na. Unay ang dadya bakit mo na? Apay mo't nga itultulok na ama pa nagtrabaho ni Sonya iti kasdya klase ti trabaho. Kaslawan da duma pang gadan naman.
Kat, easy money ko naman. Easy money ngam kasukat na mo ti dayaw na. Anya lakit di. Amo kon gayam kumare. Anya ti amumon. Amo kon no sa dino ti pagtrab-trabahuan da jason niya. Ha? Sino ti nakadamagam? Sino pa'y ko ma? Ikaw ti chismoso alakay ko Namin ano kano, anakit kita ti kumpare na naka-display di magsaysay. Ew, ti awanan bain. Anya? O relating bakter amin na dut-dut ko agra. Kundi uyaw nga mayo. Ay, inayan pa ito. Nakar-ariyo mga ti trabaho sirik-sirikan ta. Inayan. Day tangarod mare. Nasaysaya at pa'y timapan makilablabada, ngam timapan agpabayad iti ure asino dita. Agkakwarta laeng. Isumot lagayam makanayon ang sumipnget ti panagruar na. Tagayam, ija magsaysay ti pagdisdisplan na. Hay, salbag babae. Nagmaya laki din adurabon tingiwat dang agina. Anya laki din. At tao tigat-gatagam si Kasunya. Ni, saan po pailangan nga imbaga tigatangag nga yaw awat yun day tamay sa box of face mask? Kado ka na yun mat nga iso tigat-gatagam. Apo! Ha! Ang hindi di ka pailaan. Di kakit nga awatanan. Tapno at da usaram a face mask yung pagdisdispyam. Tapno sanda ka mailasin na gita tao ya. Aguray panawang kay manlaangin. Ay, sonya ya. Isumat lagayam akas taon ay apong tutyo nga agina. No adag salutsod, no sa dino ti pagtrap-trabahuam. Tagayam, illegal. Anya? Tapno amo man niya. Di pa na kilablabada. Legal at trabaho day dyan. Marangal in Tagalog, you know? Ngumday ta trabaho, amapan agpampabayad iti asino la dita alalaki. Tapno agkakwarta ka laeng. Dahil ta, di sana marangal. Mauawatam ti bagbagak. Ay, sardengan nakman si kaabakla. Ang mga nanyapay ti maaramid ko kan ka. Apay ti ko na mabutengak. No! Si kakit ti pagbut nga kon, salbag ka. Naglaing ka nga guyaw. Aliyak mo ti trabaho. Ew! Shoo! Nakakadiri kang babae ka. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay a pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, Anya Laki din! Insurat ni Donabel. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay. Anya Laki din! Makapabwisit at talaga ti kastoy. Saan ko ang maawagan ti gayem ko? Saan ka kumamot nga umanong nga takasta bakal? Ang mga no isimsimpada pa ilaang nagiti natumba apos ti kuryente. Isimsim pa pailangan nga ibagbagamot. Idi pa'y kalman nga wan kuryente. Kat mawatam kumamot, Delikado mo ti trabaho digiti lineman kat. Sana basta-basta. Delikado manan nga ibagbagamot. Kat mabaybayadan damat. Nagdakkel ti baybayadan tayo iti kuryente ngam kastoy latan. Kas iti na ko na, mawatam kuma. Anya nga tano i-post ko iti Facebook dagita nagbubontog ti trabaho da alignment. Asos, Berta, agar aramid ka man, iti magusto na ko na. Anya laki, iti na natin bakit ko. Talagang awan pailangang kuryente ita. Aglabaak man langan. Handwash. Ay, salbagkit diti kastoy. O kumare, nagsapa ka mo nga aglablaba. Kasla, saan ka nga apektado iti brownout Anya saan nga ibagbagamot po rin? Apektado. Mabisbwisit ak nga rudin.
Ura siya nga rod kumare. Apektado ak mo ta. Ngam kun kunada mo nga isimsimpa ka nun dagiti linemen. Isimsim pa nga. Nagbubuntog na nga gargaraw nga. Nakitam ka de, dagiti post ko iti Facebook. Nako, kumare, wan nakita. Nalabos ka mo. Pagsasawam mo tan dagiti linemen. Kasanumat nga min. Makabwisit da. Manumat nga aldaw da iti a brown out. Si kakit di mat. Ay, wan gayam. Nakitak iti post mo, akasla problemado ka unay, asaan mo ang makontak ti gayam mo nga ibagbagam. Asino ay aday jay? Kwa. Ay, basta. Lipata mo, noan niya ti in-post ko, mare. Kumare. Kasla hagad ka ita, Stress kan samatan ka po iti brown out. Ay, naku nampay. Ma-stress ka talagan. Jack lakit di ka ba ilan ti kastoy? Naku, kumare. Awatim ka dilatan. Amo matadanari ka ti trabaho dagiti lineman. Sana just ti trabaho da, you know? Kasanumat nga min. Nagbayagan da ito'y a brown out. Saan ko na maawagan ni... Ni? Asino? Ituloy mo anya lagi din. Saan mo maawagan ti lineman mo? Kasta ka di? Si kakit di mat. Awan lineman ko. Ti kayat ko asawan, jak maawagan ti gayem ko nga da iti sa bali a lugar. Aha! Ti ko namkit di. Kasta una apong dod mo, kaputa saan mo maawagan ti number Tom. Kasjela dayta. Oy, kumare. Ang mga nadamakangagkin ka narigatan. Oh, danag mo na ya. Awan ti agdang-dangag. Iso nga minimon. Dahito'y brown out ti magagapo no abay asaan kayo nga nagkita iti pangisuksukatam. Kinilakay mo. Ay basta, saan apudno dayta, kumare? Oy, nagbuntog ka, alignment. Ha? Manang Berta. Si Kamad Gayam. Adda ka di pa saan yun, ay simpa? Manumatan nga aldaw nga awan kuryente. Ammom ka di dayta, ha? Pasensya ka kuman, Manang Berta. Ado pa'y ngamin di simsimpami. Kanamo tayo mat anapig sa tilimaba sa bagyo. Kat, anya kumaita? Trabaho yu dayta. Iso anas ken apaspasan nyo kumamat. Aywan gayam, nakitam ka di ti post ko iti Facebook? Ha? Aywan manang. Nakita nga rod. Kat, anya ti makunam. Pudnumat dagiti impost ko, saan ka di? Nagbubuntog kayo kunakmanan. Manang Berta. Pasensya kay kuman. Sapay ko mata maawatan nyo, mate. Tapno iba kakada kayo. Saan na makatultulong dagiti agkakadakas nga impopusyo iti Facebook? Anya sana makatulong? Kat pudnumat Darasan niyo nga isimpa dagiti nasken nga isimpayo. Tamasapol konti kuryente. Pasensya talaga manang. Ar-aramidin mi mati amin nakabailan mi kahit. Takdaram day tanga ibagbagam. Tano saan? Ipatulpo kayo. Salbag kayo kitde. Kumare. Kasla problemado ka manan Anya kay manan tinaban mo imbagaan ka dagiti lineman. Ay kitnapan ko manan pinagsasawan ida Nakabumbuntog da nga gargaraw. Saan ka kumamada kasta, kumare? Kasi madagiti lineman nga grab-trabaho. Tapno agsublilaing ti kuryente tayo. Kasanumat nga min. Manon nga aldaw. Sakit nagbubuntog da. Umabutan ang makalawas at maawagan ni... Ni kabit mo, kasta ka di. Ay, amina mo kumare. Ay, si kakit di mat kumare. Nakapigpig sa day tangiwat mo. Saan ka kumamat basta mamatpati ka dagiti chismis amang mangeg mo? Chismis? Kano amin na tao dito lugar tayo, Kat amo da nga adda kabit mo. Kan may sa.
Nakita ko man na post mo iti Facebook. Grabe ka man. Pagsasawa man talaga nagiti line man. Sa nabali tapod no matibagbagak. Ay, Nalabas kan. Di ka lang masyan ka nagiti line man na pagsasawam. anya? May sapay. Dahil tatibaragan ka. Awan lang araw din may tultulong mo. Ngam nagadumay lang nga sat-sat mo. Salbag ka. Abi kasta ti kulay deta pingping mo, Berta. Tinungpanak ti awanan bay na bakla. Anya, abi at tinungpana ka. Anya tinaramid mo. Idong tanak gapo ka dagiti post ko iti Facebook. Nakunana nga awan ka no ti may tultulong ko sumanauak. Imbagak mo't ngamin gan ka bakit? Sana kumkumpurmiting kay pupos iti Facebook. Gumawa mo tidingdeng kam. Kasanumat ngamin. Nabaybayagan dahi ito brown out. On and off ti cellphone ko. Numalpasak nga agpost ko't iddepak manan. Ay, anya lakit din. Amom, Berta, husto tinarami daya baklang ka. Mas makatulong ka no agulimag kan urayim latan nga agad dati kurinte. Awanin ta dope angem. Ngem ka angem. Amirisem kidala imbag timbagak. Kan timakagabaw no apay at tinungpana ka. Ay, makabannog ka talaga ti agtrabaho. Ado pa'y tinaskin nga isimpa. Awan nga ron. Kabayatan nga da, tayo dito yung marigrigatan ka mabamban no gamang isimsim pa. Adamot dagiti tawa sana makauawat. Kaya't dakat may subli ada, gusti kuryente. No maminsan, makabwisid dan. Nakadkadlawan na bambanog kayo Ah, ha, uwan nga rod po rin. Makabannog ka talaga. Adto'y ti imat ko merienda para kada kayo. Ay na, agyaman kami unay pureng. Awan anyaman na. Amok na bambanog kayo. Iso anang isaganak iti merienda para kada kayo. Ah, ay kasta ako ma. Imbis nga da ka dita amas asar nga awan kuryente, agaramit ka lang nga iti merienda dagiti lineman. Nakatulong ka ba ay? Wan mo't Maala, agmerienda kayo nga rodon. Ay na, naimbag ka pa'y pureng. Naramid mo tinangipan iti merienda dagiti lineman. Ay wan nana, itay pay ngamin at tantanawak ida jitawa mi. Amok na banog da. Iso anang ipanak iti pancake kun kape. Ay uwan iso ka pa'y atulong mo mo't kadakwada. Iso mo lang awan kuryente. Kat awan maararamid. Nagluto aklatan iti meriendada. Ay kasayaatan day ta. Imbis nga da ka dita nga agung-ungat gapo iti kaawan ti kuryente. Tumulong ka pa'y kidi Saan akas kini Berta? Akas la ipatay nan ti kaawan ti kuryente? Dahil mait, parikot na unay ti kuryente. Saan nala maawagan ti kabit na, iso akas jay. Kasta unay arurod na kadagiti linemen. Anya laki din. Berta, pudno ka day at tinungpa na ka ni bakla. Ay, wala na. Nagsakit mo't at itong pana. Awan mo't tidakas nga raramidag. Anya nga awan mo't nga ibagbagam. Apay, dagiti post mo iti Facebook may papan iti kaawan ti kuryente. Apag sasawampay dagiti lineman. Saan adakas day jay? Kasanumat nga minana. Manumatan nga aldaw. Jak maawagan ti... Te kabit mo kunam kidi Ni, baka yumat kit di nana. Tangiwat yuman. Chismosa kayo matamaysa. Ay, sorry Berta, saan ka kadi ang mabaeng? Amin a tao dito'y lugar tayo kat amuda ti aramid mau. Anya kumaita.
tinapatag kanyak kat naragsakak. Kat kasanaw ti asawam. Basta, makamumat na. Basta siya, kayat kun amay subli ti kuryente. Kayat kun nga awagan ti... Ay, nagadoka nga. Ay, Berta, agbalbaliw kan. Ada ka diti asawa, Manong? Awan mo ni Berta. Api ka di. Singre ko may ti utang na kanyak. Naku na itay, mapan ka namang sapul iti at the generator na. Mapan siguro makicharge Anya? Ay na, talaga sana makaan-anos da ya Berta iti brown out. Sana nga may namawagan ti lalaki na. Ha? Anya ti bagbagam? Anya lalaki? Ay ko Ay, awan da kay Manong Timyong. Ang akulaan. Ibagam tipod no. Anya lalaki. Mala. Alaman langan. Tapno amuam. Nabayagan nga dalalaki ni Berta. Iso akasla na siliyan ti ubet na ita asaan na makatal na. Tasaan na kami na maawagan. Gapo iti kawan ti kuryente. Anya? Wan, pudno ti pagbagag. Ure asino dito ayan tayo ti pagdamagam. Ket amuda ko nagtuman. Amin na tao dito ayan tayo ket amuda tayo ta. Nasaya at nagawid kasi ka, Berta. Nay, apay akasta tilangam Timyong. Kan apay nga agungungot ka. At dapay laganas mo nga agdamag. Ha? Alaam amin akawas mo ta pumanawan. Ammo kunti amin maipapan iti lalaking Berta. Iso asaan kan ang makapaglibak pa'y. Lakay, anya ka din dagita nga ibagbagam. Awanan ti ado pa sa osaro. Tikunak, alaam amin akawis mo ta pumanokan. Makidan na ka ni ti lalaking no isaw. Anya? Isumot laga ay makasta unay arurod mo. Gapula ang iti pa nag-brown out na. Gaputa saan mo ang makontak ti lalakim. Kasta ka din. Lakay, sana pudno dayta. Pangaasim ta saan ka kumamata basta mamatpati iti anyaman nga ibagbagat iti tattao. Pangasim ta pumanaw kan. Diyak kaya't amakita ti pa nagruprupam. Panaw! Apay dagita kawas nga imat mau Berta. Nana. Nay, hapay, anyat mapaspasamak kan ka. Pinagtalaw nak ngaminan ni Timyong ijabalay mi, Nana. Anya! Wala na, pudno ti pagbagak. No asino nga tangamin ti awanan bayan na napanangidandanon kan kwa na iti anya ladita. Ha? Anya ti kayat mo asawain. Naman nga minon nila kay ko ti maipapan kada kami iti boyfriend ko ijay ili. Ay na, kas nauna ya pungtot na kanyak. Iso pinagtalaw na kun Ay na, daytan Apay, ada nga binayam, palimad asaan amaamuan. Kas kalanay yanak idikalman. Nana, jak amoy tano sa dino ti papanak. Amom ti agaramid iti saan anasayaat, ngam saan mukit din nga amaw no anya ti aramidam ita. Ay dang nga, anya lakit din. Anya ita Berta. Gapo iti brown out, naamon nilagay mo ti aramid mo. Anya? Gapo iti brown out, naamuan namin di tao nga iso nga umanungit ka, gapo lang da saan mo ang makontak ti lalakim, salwag ka. Ti ko namkit di, sikat tinangidanon kanila kay ko, iso akas taunay apungtot na kanyak.
Awanan kay tibain. Yes, of course. Aminak. Juan. That's true. Siya tinangidanon kan kuana. Kaya't ko amaamuan na, tapno ikanagay di pag nagmam. Gapukan ka. Pinagtalaw nak nila kay ko di na oras. Papanak nga ro dita. Ne, ay kat mapan mo danunan at ilalakim. Ang mga da generator na. Saan ka ngagparikot iti kuryente? Ay na, makapangariyat ka bakla. Awan pa'y nasayat na aramidang. Oh, I don't care. Wala akong pake. Ha? Tinapatag. Kat naibagakin nila kay mo, ti aramid mo. Aday ta, gapo iti kauungot mo, iti kaawan ti kuryente, na amuan lang aron nilakay mo ti aramid mo. Wan nga rod, Mari. Oh, anya nga ita, inaklon mo matlaangan nga da aramid mo. Parikot ko ita no sa dino ti papanak, Mari. Anya? Kasta unay nga minapungtot nila kay ko kanyak. Ay, kat aramid mo day tayo sa arumbang lang ka mong ti aramidam. Agar aramid kan tumat. Ay, una yun ti kastoy ay. Agawid ka kit dita kasaritam nila kay mo. Di mo kunaan amapan ka iti ang ti lalakim. Awan mo't la generator na dayjay. Sakit lang ti ulo ti ipainakan ka. Anyan laki din. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay a pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, Anya Laki din! Insurat ni Donabel. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay. Anya Laki din! Mami, sige mo na. Igatangan ako na ti baro ang cellphone ko. Aniya, agpagatang ka manen, kat awan pa'y makabulan, manipod ginatang ta ti cellphone mo ah. Daanan! Saanan nga iso ti uso ita? Anya nga ro ti uso ita? Uregisag 40,000 ang cellphone. Nagnginamutan? Kaya't yung nga ron akan tsawandak dagiti babarkadak. Siyaklaangan ti daan ti cellphone na. Ay, sapay awan kwarta ita. Kat mangibaga kayo kinitatang ah. Sige na, mami. Please. Nagmayatin di pa nagmasahim ni tabokot ko bakit? Makaparelax talaga. Amok ka na banog ka nagapo ije bangkag. Masahim mo tin nagito'y sakak. Nagsakit ka ito'y dapanggaw. Nagbugo ka mutlaang itisakan. Nadula amay, mapasmanto pa. Sapay nakarangrang yad mga rod. Ilutom ki ida, hintay turog ko. Lakay. Ada ko maibagakan ka. Ha? Anya day ta, bakit? Kasapulan ka no ni Lorna ti baro a cellphone. Cellphone manay. Kaano lang idiing katangam. Naila ko pa yan, Jenwang. Saan ka nung aminan nga uso ti cellphone na ita? Ay, Stone. Binulan mo la gumatangay. Anusan na pa yung cellphone na? Nay, ape ating madder ka. Saan mo pa yung nailo dito sakak? Mangted ka iti kwarta nga igatang ta iti cellphone ni Lorna. Ay, Stone. Awan ti kwartak. Bagbagam ki di ta anak mo. Nga isardeng na iti kinasosyal na. Ta saan na abagay? Amumot na ni tatang mon. Kayat yo sangon? Saan na akayat? Nyamot ni tatang? Nag-killjoy! Saan kan nga agmisuot tamang ipamuspusanak? Talaga, mami? One. Yay! I love you, mami! Kulaklakit din saan ka amaranaan diti waiting shed. Mabalin ka din, ikot inaldawa ka lumablampas sa papan agsingsingir iti pautang ko. O, anya ti matsapol mo? Amangan mo, mabalin ti umutang. Ay, kunakon ket, kasapulam iti cash. Mabalin ti 40,000? Ay, mabalin ah. Anya ti kat mga panagbayad. Inaldaw, wenno, di Domingo.
Lorna, apay ngagpagpagatang ka manan, iti cellphone mo. Ni tata nga talaga. Pangalaan mi iti kwarta kininanang mo. Ada kwartayo. Adda nagadumot ti paggastusan may. Basta. Ipapilit mo launa iti kayat mo. Imbag kumamo no baknang tayo. Kat na naglawa ti daga tayo. Kayat mo asawin, ilako tayo ti daga tayo. Tapno magatang mo amin na kayat mo. Kunakon ket, sika ti masabat kolor na. Wow, nagparibandam na itabuok mo, girl. Ijay para lortigayem mo Becky. Ay, ijay. Isumudlagam ang nagpintas. Nagsilang. Ken nagpintas day ta kolor na. Violet. Bagay musika. Manong itim bayad mo. 7,000. Ala, nagngina. Ang mayat sika. San abali, taado ti kwartam. Ay, kat inted ni mami No kasta, inted na niya inutang na kanya. Anya? Imutang kan ka? Dimpeam mo, 40,000 sika. Dinomingo ka no ti panagbayad na. No kasta, adan igatang ko iti cellphone ko. Ay, super duper. Sosyalera ka talaga, Lorna. Agtip-tipid tayo italakay. Kahit way, narigat tibiyag ita. Iso nga anusan tayo pailaang ti dinangdang. Way, ore inal daw adinangdang ti sidain tayo. Awan problema kanya. Olor na, ada kamat gaya man, o may kantamangan tayon. Kapay naggapam, narabyan ka man na nagaway. Bayam ka din, saan mun nga ungtan. Agtugaw ka dito eh. Ay, anya, matanda ta si daan. Nagpakulay ka man iti bukmon. Ni tatang tila dildilawan na. Bayaman nga minan lakay. Di mo ka di kahit anapintas da ito yung anak ta. Winangam gastos. Agasam na ita dinomingo nga agpaparlor. Conformity style kun kolor dagiti kukuna. Sukat iti kolor kun style iti buhok na. Saan na nga min nga amo ti uso ita? Colorful ti awag iti ray talakay. Mangan tayo kit din, olor na. Agalakan iti sidaan. What? Ew! Anya dahito nga sidaan? Kita am dito nga style mo. Kasla kaariyak mo pa yun dito sidain. Nateng daytoy anak ko. Dinangdang ko abulbulong. Agsitsida ka mat itikas to idiubing ka Amo yumat nga allergic ko ti atabagong na. Ngam dayta pala dinangdang ti apan yung lutlutuan. Mami! Mabait lang anak ko. Agin inawak. Umay kanta ito duty inutang yung akwarta. Di mo pigsaan, tama nga numangag ni tatang mo. Pudno ka din nga imutang ka, mami? Katuan di nakmot ngamin sardangan akulit-kulitan. Adan baro a cellphone ko. Thank you, mami. Di nakarakupan ang mga numatumbata. Nakaragrag sakak ngamin. Adan maipasikat ko a cellphone ko. Ay, unayin ba kay? Tanagpudot unay dito'y bangkag. Ay, agreklamo ka pailaang kat manalon ka nga rod. Nagsakit pa yun ti sikag ko. Ano sam, ta saan kamot nag-eskwela? Ni, aldaw gaya man, inakagluton. Unak man no may mangbalon ni Lorna. Ay na, amo na ayamot ti agluto dayjay. Unay mo tayo. Inapoy laang magkindinangdang di namaw. Apay, di mo la sinurwanay. Maibagay mat karon iti langana ti agaron-aron. Dahitaka nga may, tabinaybayam nga agbali na sosyal. Tumalna ka man. Pag-aayat mo lang, awagan na, napintas kun sosyal. Ang saan na mo't abagay, tamarigrigat tayo lang mo, bakay. Siyak ka di paypayapayam? Kituan, pasensyakan atay na yabang ka. Mapaina ngamin asumre, di ta nakasosyal a restaurant. Kadwak amang mangandag iti babarkada. Paano mapasosyal? Ay, wong gayam. Inayaban ka, dahil bagamang kaninanang mo. Hoy, excuse me. Mami ko ng mata. Ah, mami? Sige, whatever. Ibagam ka ni mami, tagbayadan niya inutang na. Apay, panagbabayad ka din? Katanya ngay.
Di Domingo nga agbayad ko na idi. Ang sana nga agpakpakita. Anya nga tano i-message mo laangan iti messenger na. Ay katwa na. Anya ya ti account na. Ni agtudon samot ton. Agarbis lain. Inakakasa na nagiti nila baak abado ni Lorna. Agasumanda ito. Tas si kapay gayam ti manglaba iti bado na. Saan na nga rod akayat nga i-washing ko ta madadaol ka no sapay puro a branded. Unay kita pa ng parpariga na dahi tang anak mo king kan bakay. Nayada ka mo gaya man, Lorna. Wan tatang. Ingka mga nain. Nalpas kami nanangan kaninanang mo. Anya ti sindayo. Ay kat dinangdeng isubot yada. Nang restaurant kamin kalagiti babarkada. Imbag man ta parista-restaurant ka pa'y gaya man. Da kami naganak mo. Polos asaan kami makapangan iti restaurant. Kasano mga men? Puro natnatang abulbulong ti sidsidaan tayo dito balay. Mami, agin inawak, mangankan. Agsingsingiran ni Kashmira. Jay kano inutang yo. Aywan gayam anya. Ay sus pa nagbabaya dun. I-message na ka kano iti messenger mo. Imbagam day takan kwa na. Kat, anya nga iti kayat yo. Umay na kay singiran dito balay. Na makita nga ni tatang. Ay amang ano ag-message nga agpaisom. Kitaan niyo ti Facebook yo, mami. Maguray talik pa sa klaam dahil yung inawak. Nag-message nga agpaiso ni Kashmira nanang. Kan ada friend request na. Dak kayat a friend dayta. Kat i-delete yun na. Ay talaga nga i-delete kon. Ang amjak mat amo no kasano. Siya kun ti mang i-delete mami. I-block ko pa ikit din na. Day ko masaan nak ama singer iti Facebook. I-block ko nga ro dun. Wow, i-block mo. Anya ti pagtungtungtungan nyo rita nga gina. Ni tatang. Ilamang mo reta cellphone ko. Wan lakay. Maturog kan sumarunuak. Nga terapi, balikid ka balikid. Jak nga ron makaturog. Apay Nagkapiak nga minitay. ay makadisturbo ka iti panaturog ko. Maturog ka laang ka di. Ay, hanya matikas to yabiyaga na ya. Awal lang arulin ti kapay. On pa iti asukar. Kat napudot latan adanom Punay mo ta sakripisyon na ita. Di ka lang makagatangan iti kapay ka na asukar. Manulaang may. Ano santa kadilatan noon niya ti adda? Apo, Yolanda, adak, Ha? Yolanda ka no? yuhu, Yolanda. Ay sus, anya ti aramida na dito deta nagalas abakla. Apay aya. Alabay siyak ti mapan makisarita kan kuana. Si Kamot, umay kapaymot dito balay. Ay, kasano mo ngamin, in-block na kamot din ijay Facebook. Nagkulit kamot ngamin. Agbayad ka ngaminin Tano saan ka nakulitan? Awan pa'y nga rod pagbayad ko. Anya? Kasano nga awan? Nagbayagan yung utang mo. Tumalnakas, ano apigsaan ang mga numangag nilakay ko. Kano ka nagbayad nga Ne, anya bayad? Awan lakay. Ala, agawid kan. Ay, saan nakapagawidan? Agbayad ka pa yung umuna. Apay aya, anya ti problema. Awan, mo nagkakit din. Nas ka na mamon nila kay mo nga dadakkel nga utang mo kanya. Ha? Utang? Di ka lang makaururay mo at agbayad akto ka di. Mano ti utang naging ka? 40,000. Ken, di na pa'y pulos pinaunaan. Heh, anya? Nagdakkelan agatad day ta. Inan anong day ta agatad Yolanda? Inggatang na iti cellphone ni Lorna. Anya? Naggastos ka iti kasta kadakkel para lang iti cellphone ni Lorna. Agasam day ta. Agtutongtong tayo madamdama. Anya? Oh, anya ti makunayaw. Apay asaan kayo magtagtagaray? Saan yun sa amin lang agjimbagak? Nangagmilakay. Saan ko mabalin nga ilako niya nuwang kaw? Taiso ti pag-araraw. Total, da kayo umit ti nakakaammo nga imutang. Da kayo nga raw, tirumbang agbayad.
Anya, ikarik tatang. Saan ako nagpaspasosyal? Ay, rumbang lang. Nya laki din day pasosyal ka. Awan pa'y mo titibukod mo abiro. Agpasosyal ka, nodantun bukod mo pagbirukan. Nya laki day. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay a pakasaritaan iti biag, dito'y drama tayo, anya laki din. Isagsagot ka na kayo ti Danmar's YouTube channel. Agyaman kamay, itingkay, panang tarabay.